¿Cuál versión de esta escena te gusta más? And if Joy can't see that, well, then she's delusional. Delusional? Of course I'm delusional! Do you know how hard it is to stay positive all the time when all you folks do is complain, complain, complain? Jiminy, mother, loving toast. Y si Alegría no se da cuenta de lo que pasa, es que está de Lulu. ¿Estoy de Lulu? ¡Pues claro que estoy de Lulu! ¿Sabéis lo difícil que es mantener el optimismo cuando lo único que hacéis es quejaros, quejaros y quejaros? ¡Me cachis en la mar de la leche, madre! ¿Y si Alegría no lo entiende? Pues entonces está trastornada. ¿Trastornada? ¡Pues claro que estoy trastornada! ¿Saben cuánto cuesta ser positiva todo el tiempo? Si lo único que saben hacer es reclamar, reclamar y reclamar. Por todo Cuéntanos en los comentarios y suscríbete para más.